Наноша кхиийначарах вай дийций шуна тахана? Дийцар. Фаррух. РадияллахӀу ӀанхӀу, Фаррух. Мила ву те Фаррух? Шуна хезий вуьйцуш? Фаррух боху къонах, рахьимахуллахӀ, Дала къинхетам бойла цунах, и ву-кх и Фаррух. ТабиӀинаш волуш волу, яъни асхьабаш тӀаьхьа болчарах ву. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, гина вац иза, пайхамар гина волу асхьабаш гинарг ву иза Фаррух. Фаррух хиллера жима стаг волчу хенахь лай. Шен да мила ву ца хаьара цунна, бина бер долуш дуьйна йийсар вина. Бер духкуш. РабиӀа олуш волу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу РабиӀа бохуш волчу сахьабичо эца а эцна, лай хиллера иза. И РабиӀа элчан, Ӏалайхиссалам, асхьабаш хиллера, хӀара дуьненан агӀонаш тӀехь дин даржош, шаьш ца кхаьччу метте кхача гӀерташ, АллахӀ дин, ислам дин байракхаш дӀатоьхначарах бара и сахьабаш. Радияллаху Ӏанхум, Дела реза хила царах, царах хьалха хир волуш волу имам, амир хир волуш волу РабиӀа ву иза, Дала къинхетам бойла цунах. Оцу РабиӀа царний, цуьнан лай вара цуьнца лелаш, даимна Фаррух, жима стаг вара иза. 10-15 шо шен кхаьччу хенахь, РабиӀас шеца Делан некъе гӀазоте вигнера иза. Уьш бахара Джайхун хих дехьа бовла, Самаркъанд хьаяккха, и меттигаш цу тӀехь Делан байракхаш дӀатуьйхира цара. Оцу Джайхун хих уьш дехьа бевлла, ма вараа ан-нахр мел йолу пачхьалкхаш хьайогӀуш, оцу Китай дозанаш кхаччалц уьш дӀабаханчу хенахь, цу некъа тӀехь 15 шар чохь Делан некъахь къахьоьгуш гӀазоташ деш гӀаравелира Фаррух. Шен 30 шо кхаччалц. 30 шо шен хан кхаьччу хенахь, эццу замангахь оцу Китай сийна дозанашкахь дӀакхелхира РабиӀа, Дала къинхетам бойла цунах. И РабиӀа дӀакхелхинчу хенахь, ша дӀакхалхале РабиӀас шен лайне элира: «ХӀай нах, — аьлла, шен накъостий хьагулбина, — хӀара Фаррух, шуна ма-хаъара, доьналлица, майраллица, тешамца, къонахаллица, Ӏибадатца, суннат дукха чӀогӀа лардеш, оцу суннатах тасабеллачу къонахех вара хӀара Фаррух. ХӀара къонах тахана дуьйна лай вац шуна, хӀара маьрша ваьккхина шуна ша, хӀара шен доттагӀа ву шуна хӀара Фаррух», — аьлла, цунна 70 000 динар дашо ахча а делла. И хӀонсанах ахча оцу Фаррухана делла, хьайн маттал кху дуьнен чу ваха хӀара ахча ду хьуна, я Фаррух, ша хӀокху тӀемашца цӀийца зийна хьо, шеца уггар дика чекхваьллачу доттагӀех ву хьо, хьо лай вац хьуна, тахана дуьйна маьрша волуш къонах Фаррух ву хьуна хьо, аьлла. И ахча а делла, Фаррух маьрша ваьккхира цо. Оццул дуьненан рицкъ, 70 000 дашо динар шена кара а кхаьчна, оцу дешал мехалла долу маьрша ву кара а кхаьчна Фаррух. Цул тӀаьхьа шен 30 шо зама йолуш, юханехьа Фаррухана лиира Мадинате ван. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дукха шовкъе волуш, Элча, Ӏалайхиссалам, лелла меттигаш, и везар, суннат дукха чӀогӀа дезар Фаррухана лиира Мадинате схьаван. И веара Мадинате шен ахчанца, таронца. Мадинате веана юккъерчу барамехь, оцу Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ровдат гондахьа, цу уллехьа шена цхьа юккъерчу барамехь хӀусам леха, хӀусам ийцира цо. Дика хир йолуш йолу, шен хеннара йолуш йолу хӀусамнана яьлла цо. Жима зуда яьлла, цуьнца ловза а доцуш, шен хеннара йолуш, хьекъалх юьзна йолуш йолу лаха а лехна, хӀусамнана ялийра Фарруха шена. Оцу хӀусамехь ваха хиира Элчан, Ӏалайхиссалам, лулахь. Элча дӀавоьллинчу ровзат лулахь ваха хиира Фаррух оцу хӀусамненца. Хаза хир долчу денош дӀадахара. Моз дахьаш долчу беттанех беттанаш дӀадевлира, Фаррух шен хӀусамненца хаза Ӏаш волуш. Доьзалхочух хилира Фаррух хӀусамнана. Доьзалхочу билгалонаш дегӀа тӀехь гучуевлира цуьнан хӀусамненехь. Цхьана дийнахь, рузбан дийнахь, сий долчу Элчан минбар тӀехь мохь бетташ, Делан дине кхойкхуш цхьа Делан лом дара имамех цхьа воккха имам. Цо бира хьехам. Оцу Джайхун хих дехьа бевлла Делан лоьмаш, майра кӀентий. Цигахь цара Делан байракхаш дӀа а тоьхна, дукхах болу къонахий эрна цигахь. Цигахь накъостий эшна амиран. Бусулбачу нахана вежаралла эшна аьлла, имамо кхайкхар дира Делан ялсаманешка кхойкхуш къонахашка, Делан лоьмашка. 15 шарахь Делан дозанаш, Делан лаьтта тӀехь дин даржош лелла волуш волчу Фаррух кийрахь цӀе кхерстира. Фаррух маьждиг чохь чӀагӀо йира АллахӀан: «Я АллахӀ, оцу вежаршна ша тӀекхаччалц соцур ма вац», аьлла. Фаррух йинчу агӀонца чу веара шен хӀусамнене, элира цо: «ХӀай шен хӀусамнана, ша шен вежарий болчу дӀа ца вахча ца волу. Ша хӀара 370 000 динар хьо йолчохь дуьту ша хӀара. ХӀара ахча ду хьуна, хӀара хӀусам ю хьуна. Ша юхаван тарлуш ду Далла лаахь, ша юха ца валахь, ялсаманехь гур ду вай». Йилхира цуьнан хӀусамнана: «Я Фаррух, я Фаррух, хьо муха воьду дӀа? Хьан хӀокху Мадинатехь ваша а вац, да а вац, нана яц, тайпа дац, мила ву, цхьа а да а вац хьан кху Мадинатехь. Ша цхьалха муха юьту ахь, ша доьзалхочун ма ю. Ца хаьа шена шен доьзалхо кӀант хир ву, я йоӀ хир ю, я ша хӀун лелор ду те доьзалхочуьнца?» Цо элира: «АллахӀана йити ша хьо. АллахӀа хьо зе йойур яц хьуна. Ша вочу некъа воьдуш вац, ша Делан дин дӀадаржо, Делан дин дӀакхачо, нахана и дин довзийта. Шен бусалба вежаршна орца луьйш ву ша дин даржо». Фаррух Ӏодика еш вахара. Фаррух ларвира хӀусамнанас. Цхьана шарахь доьзалхо дуьнен чу велира, шина шарахь, кхаа шарахь, диъ шарахь, 10 шарахь ларвира хӀусамнанас Фаррух. Ца веара Фаррух. 15 шо дӀаделира. 20 шо дӀаделира. Доьзалхо кхиънера. Фаррух хабар дацара хезаш. ХӀусамнана дог диллинера, цхьа арз дагӀара эладитане. Эладитане ченаш хьакхара цхьана агӀо, Фаррух кхелхина. Вукху агӀо ченаш хьакхара, Фаррух йийсар вина. Вукху агӀо алара, бӀаьрзе вина. Вукху агӀо дагӀара, аьрзнаш вовшах ваьккхина. Вукху агӀо дагӀара, набахтехь ву. Цхьа а агӀо яцара. 20 шо зама дӀаяьлча, дог диллинера Фаррух хӀусамнанас. 25 шо дӀаделира. 30 шо дӀаделира. Цхьа а арз дацара Фаррухах хезаш. 30 шо зама Мадинатера дӀаваханчул тӀаьхьа Фаррух. 30 шо зама елира, кхин юха веана хабар доцуш Фаррухах. Буьйсанашка, цхьана буьйсанна, пхьуьйра ламазан молла волуш кхойкхуш, Мадинат чу цхьа къепила еара. Цу къепила юккъахь вара цхьа къонах. Лайн йиссийча санна, кӀайелла маж йолуш. Цуьнан юьхь тӀехь гора, шераш цуьнан юьхь цистина. ТӀеман шогалло, шераш чехкалло юьхь цистина, къаналле чу вирзина. Шен буйнахь цамза болуш, шен гӀагӀ хем коьртахь долуш, цхьа Делан лоьмех лом деара Мадинат чу. И вахара молла кхойкхуш хезна элчан маьждиг чу. Цу чохь пхьуьйра ламаз дина, шен цамза буйнахь Делан некъахь лаьттинчу лоьмех лом, цхьанне дайна оцу Мадинатехь мила ву ца хууш, цхьа къена воккха стаг, 60 шарал тӀехваьлла воккха стаг веара маьждиг чу. И вара, и вара Фаррух, радияллаху Ӏанху, Дела реза хуьлда цунна. Ойла еш вара Фаррух: «СубхьаналлахӀ, 30 шо зама хӀокху Мадинат чуьра ша араваьллачул тӀаьхьа, хӀара Мадинат дукха езарна, вала а, кхалха а тӀаьххьара шен денош кхузахь даха юхавеа ша, я АллахӀ, хӀокху Мадинате. ХӀокху элчан ровзате ган, хӀокху элчане салам-маршалла ала юхавеа ша кху Мадинате. Шен хӀусамах хӀусам йисний те? Я шераш шаьш дийриг ди те оцу хӀусамах? Я шен хӀусамнана дийна юй те? Я цо доьзалхо вирий те? Я йоӀ йира те цо? Я кӀант вира те цо? Я кхиира те уьш? Я белира те уьш? Я шен хӀусам шен меттахь хиллачохь ю те? Я шераш кхечу санна эгий те уьш?» Аьлла Фаррух шен цамзанца, шен шаьлтанца, шен тӀеман гӀирс шена тӀехь болуш, волавелира оцу урамехь ша ваьхначу ураме. И вевзаш саг вацара. 30 шо хьалха дӀавахана Фаррух вара Мадинате юхаваьлла. И шен хӀусам хиллачу метте тӀевахча, цунна шен хӀусам ша ма-хиллара денъяла йолуш гира, диллина неӀ ков гича, шен керта вахара, уьйтӀа юккъе дӀахӀоьттира Фаррух, корехула арахьаьжча, къонахчунна гира шен кертахь цамза буйнахь, шаьлта, гӀем, гӀагӀ долуш тӀеман гӀирс цхьа воккха стаг шен кертахь. Шен хӀусамнана арайолуш гича, шен гӀайрат сов елира оцу кертара хӀусамден, ара иккхина тӀекхетта маж хьалаьцна оцу воккхачу стеган: «ХӀай Делан мостагӀа, хьо мила ву шен керта ван?» буьйса кхоалгӀа декъе а яхийтина, цамза а буйнахь, шен зудчун кхерамаш туьйсуш, шен нах кхеро, хьо мила ву шен керта вала, хӀай къу, хӀай Делан мостагӀа, къедан тӀе а вигина хьуна кхел яллалц ша вохуьйтур ма вац хьо. Тасавелла цунах къонах. Фаррухас элира: дӀахеца шен маж. ДӀахеца ша, хӀай жима къонах. ХӀокху арахь лулахой тӀегулбелира, цара го бира Фаррухана. Хьо мила ву аьлла? Цо элира: Фаррух вевзаш цхьа а вуй кхузахь? Фаррух вевзаш цхьа а вацара. Фаррух заман берш, замано ша дийриг динера. Фаррух кхуьуш, жима стаг волуш цуьнан лулахой, дукхах берш, латта тӀехь лелларш хӀетахь, латта буха баханера. Кхин дийнахь го бира цуьнан. Цо элира: ша Фаррух ву, хӀокху хӀусамера ву ша аьлла. Корта хьадиллина йоккха стаг, Фаррух ша дӀавоьдуш хилла йолуш йолу шен жима хӀусамнана, гал сатесна санна вара, цуьнан бӀаьргаш хьалха лаьтташ жима зудчун сурт дара, амма кораш хьадиллина. Йоккха стаг, къена йоккха стаг кора йолу ара хьаьжира Фаррухан хӀусамнана. Цо мохь туьйхира шен кӀанте: «Я РабиӀа! Ӏадвита, и хьан да Фаррух ву хьуна. Я РабиӀа, хьан да Фаррух ву хьуна иза». Цунна тӀекхеттарг цуьнан кӀант Фаррух хиллера. Цо марваьллина шен да, 30 шо зама дӀаяьллачул тӀаьхьа, шех хабар хаьдначул тӀаьхьа, шен дийцар беллачул тӀаьхьа, беллачеран кешнашкара юхавеача санна тамашийна дара Фаррухан хӀусаме вар 30 шо зама дӀаяьллачул тӀаьхьа. Делан некъехь гӀулчаш яьхна, Делан некъехь лелла Делан лом цӀа дирзинера Фаррух. Цунах кхаъ хилла. Сатассалц хьайша хабарш дуьйцуш, цунах самукъадаьлла и хӀусамнана, йоккха стаг, Фаррух шаьшшинна далуш долу хьал, шаьшшинна дахар, халонаш, аьттонаш дуьйцуш. Ӏуьйра ламазан хан хилира, кхойкхуш волу молла кхайкхира. РабиӀа ламазе дӀавахара цуьнан кӀант. Жима хьевелла, ламазе дӀаваха ара эккхашехь, Фарруха шен хӀусамненега элира: «Ша хьайна буха дитина 70 эзар дашо динарах хӀун дира ахь хьайн шен хӀусамнана?» СубхьаналлахӀ, хӀара ю вайна езаш йолу шахӀид хӀинца. Цу зудчо хьаш елла йолуш, охьатаьӀна йолуш, бехк хеташ, Фаррухана ша муха жоп лур ду те? 30 эзар динар ма дукха ахча ду иза, ма дукха таро ю иза, оццул дукха деши. Ша цунах муха харжина, и шегахь дац чекхдаьлла, ша харжина, доьхкина муха эр ду те шен майрачуьнга? ЦӀа веачхьана лур ду хьуна ша жоп, маьждиге дӀагӀо хьайна, элира ша. Фаррух вахара маьждиге. Жима тӀаьхьависнера иза, ламазна тӀехӀоьттира иза, ламаз динчара, уьш ламаз дина бовлале, царна гина цхьа воккха Ӏелам стаг шайхана го бина. Цу маьждиг чохь яккхий мажош еш, кӀай мажош, баккхий къаналло букур хьере бинарш. Букур секха Ӏовла басе бахана баккхий нах, хеттарш дан тӀейогӀуш кегий нах шайн къоламаш хьаэцна, шайн кехаташ хьалха дехкина, багара хьабуьйла дуьйна дош муха дуьйнаш санна дӀаяздеш, Ӏелам нах го бина, кегийчу наха го бина, къонахаш, адамаш дукха го бина, ша мел лакхенга ваьлла минбар тӀе дӀахьаьжча, къонах шайх ца гонаш йина боху Фаррух. СубхьаналлахӀ! Ша 30 шо хьалха дӀавоьдуш гина болуш болу шен шайхашка, баккхий хилла болу сахьабашка, Ӏеламчу нахана беш гина а боцу боккха го ма бу хӀара-м, оццул эзарнаш адам шена тӀаьхьадаьлла лелаш, цара го бинарг, и мила ву те и шайх, субхьаналлахӀ, ма воккха Ӏелам стаг ву, и мила ву те боху цунна дӀахьоьжучохь висина. Мел лакхенгара ша дӀахьаьжча, адам дукха го бина хиларна, цуьнан юьхь-сибат ца къаьсташ, мила ву ца гора шена аьлла Фаррух. Шен уллехь ламаз дечуьнга хаьттира Фаррух: «ХӀай жима къонах, Дала къинхетам бойла хьох. Оццул долу Делан халкъана дукха везаш, го бина волуш волу къонах, и мила шайх ву?» аьлла, Фаррух шен муха уллехь волчуьнга хаьттира. Букъ дӀа а товжийна маьждигехь, шен дел хьахош хиъна Ӏаш волу къонах цецваьлла элира: «Шайх ца вевза хьуна?» Фаррух элира: «ВаллахӀи, шена-м ца вевза». «Хьо Мадинатера вуй?» — элира оцу къонахчо. «Ву ша Мадинатера». «Вац хьо», — элира цо. «Мадинатехь мила ву хӀокхул бер и къонах ца вевзаш? И шайх ца вевзаш Мадинатера вац». СубхьаналлахӀ, ша Мадинатера ву, жоп ло шена и къонах, 30 шо зама ю-кх ша Мадинатехь хилаза, юхавеана дукха хан яцара ша. Шена ца вевза-кх и шайх, мила ву иза? Цо элира: и Ӏелам стаг, и шайх мила ву хаьий хьуна? ХӀай къонах, хӀай воккха стаг. И ву хьуна РабиӀ ибн Фаррух, РабиӀатур-Раъй, Фаррух кӀант РабиӀ. СубхьаналлахӀ! Ӏадийра цуьнан хьекъал. Ванах, ша Фаррух-м хир ма вац иза. ХӀан-хӀа, тӀе ца дитира цо. Фаррух, субхьаналлахӀ, шен цӀе йолуш, шен кӀентан цӀе йолуш цхьаъ хилла-кх. Цо чӀогӀа сатесира: «Я АллахӀ, хир велира-кх и шен кӀант». Шен кӀант велира и РабиӀ, и Ӏелам стаг. Оццул адамо, шайхаш, Ӏеламчу наха, баккхийчу наха, дикачу наха го бина волуш волу къонах, ша Фаррух хилла велира иза. Ша Делан некъахь гӀазоташ деш, тӀемаш деш лелаш тӀехь, шен кӀант муха хьалакхиъна хир ву? Шен кӀант и хуьлийла яц, дикачу къонахаша дайша кхиийна хир ву-кх и РабиӀ. БӀаьргара даккхий хиш охьадуьйладелира Фаррух. И къонах мила ву те? Цо элира уллехь волчу стага, хӀара хӀунда воьлху ца кхетара иза. Я, хӀай, ражул, я ражул, хӀай къонах, аьлла. Сийсара шена цхьа эладита хезна, буьйса юкъал тӀехъяьлча, пхьуьйра лаьмзал тӀехьаш. Фаррух, оцу РабиӀан да, цӀа веана аьлла, арз хезна шена, бакъ ду дац хаац, эладитанаш дукха ду нехан, тамашийна хийтира шена иза. Тахана гӀали чу араваьлча хуур ду шена бакъ ду дац аьлла. И хьалагӀаьттина дӀавахча, цигахь кийра буьзира Фаррух, цунна хиира вуьйцуш верг ша вуйла, и Ӏелам стаг шен кӀант вуйла. РабиӀатур-Раъй ву иза, радияллаху Ӏанхум, Дела реза хилла царна. И РабиӀатур-Раъй мила ву хаьий шуна? Малик бин Анас, Суфьян, кхиболу баккхий Ӏеламчу нехан шайх, устаз хилла волуш волу РабиӀатур-Раъй ву иза. И РабиӀатур-Раъй да, и Фаррух ву иза. Делан некъахь лелла болу когаш цуьнан тӀаьхье АллахӀа зе ца яйнера шуна. Цо ца элира ша Делан некъе дӀавоьдуш, хӀай шен хӀусамнана, АллахӀана йити ша хьо аьлла. Оцу хӀусамнанас цуьнан том зе ца байинера. БӀаьргара хиш охьаоьхуш волуш Фаррух чу веара шен хӀусаме, чу вогӀучу хенахь хӀусамнанас дуьхьал яьлла. Цуьнан маж тӀадийна йилхина Фаррух шена гича кхеттера и хӀусамнанас шен майрачун хьолах. Цо элира: «Я Фаррух, ша доьхкина долуш долу рицкъ хьан кӀантана, иза ду гӀоле, я и деши ша хьан а дайна юхаделча дара хьуна гӀоле». ВаллахӀи, валлахӀи, хӀай шен хӀусамнана, и деши а, ша хӀинца деана деши а, хӀара дуьне а, кху дуьнен чу мел долуш долу даьхни а шена хьан делча, оцу шен кӀантаца цхьана маӀарх хуьйцур ма дацара ша дуьненан даьхнаш. ХӀай шен хӀусамнана, хьайн хьакъ лардина-кх ахь Далла хьалха, шена хьалха, ша тахана хьуна реза ву хьуна, шен и доьзалхо ахь иштта кхиаварна, ша тӀаьхьа воцуш, ша генахь а волуш, ша хьо Далла йиттинера, хьайн Далла йина ваӀда кхочушйира-кх ахь, шен хӀусамнана. Иштта РабиӀ, шена и тайпа волуш волу доьзалхо ахь кхиийна, АллахӀ Дела реза хилар терра ша реза ву хьуна, ша санна АллахӀ реза хилийла хьуна, аьлла. Оццул хазахетар кхаъца, ирсе волуш шен хӀусаме вирзира Фаррух, радияллаху Ӏанхум, Дела реза хилла царна. Хьайн лераме бусалба йижарий, оцу нанас кхиийнера и РабиӀатур-Раъй. И РабиӀатур-Раъй, имам Малик шайх хилла волу, эзарнаш шен мутаӀеламаш, шайхаш, умматаш шех хьадевлла волуш волу, шен Ӏилманах беркат тахана а хьаоьцуш долуш долу ШафиӀи, радияллаху Ӏанху, Дела реза хилла цунна, ШафиӀи шайх хилла волу Малик, оцу Маликан и усулаш Ӏамийнарг, ШафиӀин и усулаш хьаделларг, ШафиӀи мазхӀаб, Малики мазхӀаб, цу мазхӀабехь фикъхӀангахь масъалаташ дӀахьош мел ду къематде даллалц мела хуьлуш волу РабиӀ, РабиӀатур-Раъй ву иза, радияллаху Ӏанху, и РабиӀатур-Раъй, цуьнах хьадолуш долу беркат, тахана вай Ӏамош долу фикъхӀан беркаташ. Цу РабиӀатур-Раъйс хьаьхна долчу Ӏилман беркаташ ду иза. Тахана ю шуна оцу РабиӀатур-Раъй нана мела хуьлуш Ӏаш. И тайпа къонах цо кхиавар бахьана долуш, АллахӀан некъахь къахьегна долу Фаррух, Дала зе ца дайина шуна Фаррухан некъаш. Фаррух вара иза, Дала къинхетам бойла цунах, И тайпа кӀант Ӏелам стаг шен хӀусамехь, шен хӀусамнанас кхиийна волу. Оцу зудчо, оцу хӀусамнанас дикачу гӀиллакх тӀехь оьздангаллица, Ӏилманца, динца, суннат дезийта шен кӀант, шен даьхни къа а ца деш кхиийна дела вара иза, иштта къонах кхиийна РабиӀа. РабиӀатур-Раъй вара иза, Ӏеламчу наха. Цу Мадинатехь массарал комаьрша ву аьлла вевзинарг вара иза. ДоттагӀашна а, доттагӀойн берашна а и РабиӀатур-Раъй санна харжа стаг гина вац аьлла. И РабиӀатур-Раъй кхиийначул тӀаьхьа оцу дех дисина долуш долу деши Делан некъехь харжина волу РабиӀатур-Раъй вара иза, Фаррух кӀант. РабиӀа ибну Фаррух, радияллаху Ӏанху, Фаррух кӀант РабиӀа кхиийнарг цуьнан нана яра шуна, хьалха бусалба йижарий,